Vaatame nüüd, kuidas lisada veebilehele pilte. Piltide lisamiseks saame kasutada elementi nimega IMG, mis tuleneb ingliskeelsest sõnast image ehk eesti keeles pilt. Lisame index.html faili ühe pildi. Kirjutan elemendi algusmärgendi, noolsulg, IMG. Antud elemendi näol on tegu tühja elemendiga, mis tähendab, et lõpumärgendit sellel elemendil ei ole. Küll on aga elemendil kaks kohustuslikku atribuuti. Esimene neist on source ehk viide pildifailile. Kirjutatakse see lühendina src. Võrdub jutumärgid ning siia jutumärkide vahele me kirjutame, kus see pilt täpsemalt asub, mida me soovime kuvada. Näiteks mul on see index.html fail salvestatud veebidisain kausta ja siinsamas kaustas on mul ka fail nimega banaan.jpg. Seega, kuna ta asub samas kaustas, kus asub mul fail, ma võin koha viitena kirjutada lihtsalt faili nime. banaan.jpg. Teise kohustusliku atribuudina peame lisama atribuudi alt ehk siis ingliskeelsest pikemast väljendist alternative text, eesti keeles alternatiivtekst. Ja selle atribuudi väärtuseks kirjutame teksti, mida kuvatakse juhul, kui juhuslikult brauser seda pilti kuvada ei saa. Või kui meie veebilehte külastab inimene, kes pilte mingil põhjusel vaadata ei saa, siis ta saab näha seda teksti või ekraanilugeja loeb talle selle teksti ette. Ja alternatiivtekst võiks olla praeguse pildi puhul näiteks lihtsalt banaan. Ja sulgen selle pildi elemendi. Salvestan ja siin kõrval paremal pool on mul seesama fail avatud brauseris ja uuendan siin seda lehte. Ja ongi pilt veebilehele kuvatud. Mis oleks aga juhul, kui näiteks me oleksime kogemata kirjutanud siia faili nime valesti, kirjutan siia ühe A-ga, salvestan, uuendan brauserit ja nüüd on meile kuvatud selline pildi ikoon ja alternatiivtekst ehk banaan. Oletame nüüd, et see pildi fail aga ei asu täpselt samas kaustas, kus mul asub index.html fail, vaid mul on siin ka üks kaust pildid, milles asub näiteks fail banaanid.jpg. Siis ma kirjutan source väärtusena siia faili nime ette ka kausta nime ehk pildid, kaldkriips ja banaanid.jpg. Salvestan, uuendan brauserit ja nüüd ongi see banaanide pilt mul siia veebilehele lisatud. Alati on soovituslik pildi failile lisada ka style atribuudiga pildi kõrgus ja laius. Sellisel juhul me saame pildi elemendile omistada koheselt mingise kindla ruumi meie veebilehel. Või kui me soovime, me saame muuta ka pilti väiksemaks ja suuremaks. Kõrguse ja laiuse lisamiseks lähen siia pildi elemendi sisse ja lisan siia atribuudi style võrdub jutumärgid. Ja style atribuudi sisse lisan kaks omadust, height ehk siis kõrgus, koolon ja kirjutan siia, mis võiks olla selle pildi kõrguseks. Ma võin selle pildi originaalkõrgust näha siit samast kaustast, kus mul on need pildid kõik olemas. Banaan.jpg, teen siia parem kliki, valin atribuudid ja valin üksikasjad ja ma näen, et selle pildi originaalmõõtmed on 460 korda 460. Et soovi korral ma võin lihtsalt öelda, et selle pildi kõrgus peabki olema 460 pikslit kõrgust, semikoolon ja laius ehk width, koolon ka 460. Salvestan ja tegelikult hetkel mitte midagi ei muutu, kuna see ongi originaalpildi suurus. Kui ma ka muudan nüüd näiteks kõrguse 230 peale ja jätan laiuse 460 peale, salvestan ja uuendan, siis ma näen, et pilt on välja venitatud.
ma võin ka muidugi nüüd laiuse muuta 230 peale. Uuendan ja nüüd on pilt lihtsalt 4 korda väiksem kui alguses. Või kui ma jätan näiteks laiuse omaduse üldse määramata, salvestan ja uuendan, siis pannakse kõrgus paika 230 pikslit ja laius pannakse originaalpildi küljesuhete põhjal paika proportsionaalselt kõrgusega.